guys. Kami sa highway guys. Ata. Kaya na idakop guys. Ang ganda guys. Ay. Tulot na guys. Nago mi guys. Kaya na idakop guys. Nago ta. Kaya ang dakop. Hindi may manago guys. Kamong kauban guys. Asa na ka to? Asa ta? Okay guys. Karga na mo. Dakop guys. Dakop. Dakop guys. HPG. Ha? Kalsuan? Kalso! Kalso! Naidakop! Naidakop! Taas kayo mong karga. Okay, mong clipster oh. Yan. Bagong taro. Naidakop dito eh. Kapag kuha na mong pistak, naadya po.